Ailesi ona hediye almıştı. Çok heyecanlıydı. Küçük kız o oyuncağı uçurmaya başladı. Anne ve babası onun bu mutluluğuna ortaktı. Az sonra olacaklardan habersiz bir şekilde. Peri kızı oyuncağı havalandı ve beklemedikleri bir şekilde şöminenin içine girdi. Alevlerin ortasına düştü. Kayıtlara yansıyan o görüntü sosyal medyanın en çok izlenenler arasında yer aldı.